Ḥama Rabaḥ si taddart n At Ɛebbas di Lɛerc Awasif. Ini-d kan, tewwiḍ asefru ɣef Muḥemmed Belḥanafi. D acu d tagnit i d-tewwiḍ asefru-agi ara ɣ-id-tawiḍ? Asefru-agi ad d-awiɣ, xedmeɣ-t l'hommage ɣef Muḥemmed Belḥanafi, mbeɛd mi yesliɣ s lmut-is, axaṭer Muḥemmed Belḥanafi d yiwen n lɛebd i ttqadareɣ aṭas, d yiwen seg wacu i d-ugmeɣ aṭas, imi ula nekk xeddmeɣ tamedyazt, ihi ur zmireɣ ara ad sleɣ immut Muḥemmed Belḥanafi, ur d-wwiɣ ara fell-as asefru. Awi-aɣ-t-id ihi usefru-agi. Asefru-agi d acu i d as-nniɣ? Nniɣ-as: yendeh udrar mi yuɣwas, tarwa tesla-yas, yeǧǧa-yaɣ Belḥanafi. Icebbeḥ-itt-id s isefra-s, mkul wa yesla-yas, d amedyaz n zik-nni. Tiziri d tafat ur qḍant layas, kemmlent di nnuba-s, yenjer-d abrid i tikli. Yenjer-d abrid i tikli, iswi-nneɣ ar d ad t-naweḍ. S lemtul d lemɛani, yura kulci di lkaɣeḍ. Tiḥkayin n Dda Lḥanafi d aɣerbaz aqdim ad nɣer. Tameṭṭut iquder-itt aṭas, ifka-yas azal meqqer. Iweṣṣa-tt-id ɣef tarwa-s, ad d-nṛebbi lǧil yeɛmer. Iweṣṣa-tt-id ɣef lexṣaṣ, ad tɛawen argaz ma yexṣer. Di lfen amkan-is yella, am ass-a am yiḍelli, d agerruj nḥemmel merra, nḥader-it ur iɣelli. Dda Lḥanafi, ruḥ di lehna, d lǧennet i k-nettmenni. Dda Lḥanafi, ruḥ di lehna, d lǧennet i k-nettmenni. Ad k-yeɛfu Rebbi. Tanemmirt. Tesɛiḍ wayeḍ, ad ɣ-t-id-ternuḍ? Ɣef tmeɣra n tmeṭṭut. Tameɣra n tmeṭṭut. Llan, semḥut-iyi, llan wid yekkaten tmeɣriwin akini, winnat. Mais keččini amek i tettwaliḍ tameṭṭut, ma tesɛiḍ asefru akka, ad ɣ-t-id-tawiḍ ilmend n waya? Yenna-ak, lemmer yettnuzu wawal, ad s-fken medden lqima-s. Win t-innan d ras lmal, lhedra tebnu f lsas, yir afus ur yettnawal, ur t-id-tṣaḥ nnuba-s. Lemmer d i neṭqen yirden, ur ttruḥun ar yir tuɣmas. Tameṭṭut tin irezznen ur d-teɣli deg yir terras, ad tsewweq akken tessen, ur teḥdaǧ ḥedd d aɛessas. Ma neggul neḥnet zdat leɛnaya n sut tecwawin, timḥermin akked lfuḍat d aḥelles n teqbayliyin, tiftilin d iḍwan n tafat d agerruj ɛemrent tudrin. Sut uxelxal d ddeḥ ameclux n tesfifin, bennunt axxam f ṣṣeḥ, ttrebbint arrac d teqcicin, ixeddem urgaz yefreḥ d lehna i yewwi d aɛwin. Di teɣmert iɛelleq uẓeṭṭa, tafunast la tesruhmut. Iṣubb weqcic ar lexla, i baba-s yegla s lqut, deg uxxam tezdeɣ taḍsa, yefreḥ urgaz d tmeṭṭut. Widen akken yettsewwiqen, kul ssuq bedden fell-as. La ttaɣen znuzuyen d ttjara yebnan f lsas, di leḥlal kan i xeddmen, ur d-isteqsay deg-sen fell-as. Anda yella lweqt-nni iɛedda am targit iruḥ. Gar wass-a yakk d iḍelli, yura leqlam ur icuḥ, teqqel-aɣ tudert d ilili, s wemɣar s wulan di dduḥ. Teqqel-aɣ tudert d ilili, s wemɣar s wulan di dduḥ. Ad k-yeɛfu Rebbi, tanemmirt-ik. Aql-aɣ ssmana-agi, ṣṣeḥ. Tura mi d-nɛekki isefra, ur zemreɣ ad ttuɣ Mulud Mɛemmri, atan ṣafi waḥed ssmana-agi seg wasmi i d-tewweḍ tmettant-nnes 1989. Acu i d-nniɣ? Nniɣ-as adrar n Ǧerǧer iru, ḥeznent akk tɣaltin-is. F Dda Lmulud amyaru, iṣḍan ɣef lubaḍen-is, ɣas yemmut ur ten-tettu, d agerruj d-iǧǧan later-is. Yir lexbar mi d as-sliɣ, tameddit lewhi lɛica, d lmut ur fell-as bniɣ, ay abrid n Ɛin Tefla, iḥdaqer wul-iw rɣiɣ, ar daxel refdeɣ tiyita. Tawrirt ittwattun d taktabt-is tamezwarut, aɛekkaz d leɛfyun, win t-iẓran ulac tatut, imedyazen ittarun, yerra-ten-id idles n tmurt. Ay amedyaz ameqqran Si Muḥ Mḥend d terbaɛt-is, s Dda Lmulud nessen-iken, yura-ken-id di tektabt-is, mkul anelmad yeɣra-ken, d agerruj d-iǧǧan later-is. Abrid n At Yanni yeɣleq, usan-d akk si mkul tama, iḥemmel tidet d lḥeqq, ɣef idles iweṣṣa, Dda Lmulud yid-k ad nefreq, ur telliḍ d menwala. Dda Lmulud yid-k ad nefreq, ur telliḍ d menwala. Tanemmirt-ik, ad k-yeɛfu Rebbi.